diremehkan saat berusaha jadi peternak yang lebih baik. Sadar nggak bolo saat kamu berusaha untuk jadi lebih baik, saat kamu berusaha jadi peternak yang lebih berkualitas. Kamu akan menghadapi banyak cobaan. Akan ada banyak orang yang meragukan, bahkan duluan ngejudge kalau kamu nggak akan berubah. Mungkin akan juga ada yang kasih kritikan, hinaan, bahkan bulian bolo. Saat melihat kamu berjuang, banyak yang akan nyinyir, yang bilang, ngapain ternak sapi, gak ada hasilnya. Atau mungkin, ngapain capek-capek cari rumput buat pakan sapi, kotor-kotoran tiap pagi dan sore di kandang. Ngapain juga capek-capek kerja keras naikin level diri bolo. Kamu bukan anak orang kaya, gak usah mimpi tinggi-tinggi. Ada juga yang komentarnya kejam, menusuk, kayak, sadar bolo, tampangmu biasa-biasa aja, nggak ada gunanya sok-sokan kerja keras buat jaga pemasukan bulanan. Bayangin bolo, pas kamu lagi berjuang, terus kamu dengar komentar kayak gitu, pasti jadinya sedih, ragu, galau kan? Tapi tahu nggak bolo, detik saat kamu bisa menghiraukan komentar-komentar tadi adalah detik pertama yang menandakan kalau kamu udah jadi lebih baik. Saat kamu gak menyerah sama nyinyiran orang lain, saat ini pula kamu akan terlahir sebagai seorang petarung. It's your fight, bolo. Justru karena ekonomi masih gitu-gitu aja, kamu sadar kalau harus makin giat peternak. Justru karena kamu anak orang biasa, kamu sadar kalau kamu harus kerja keras dan lebih cerdas dari orang lain buat sukses, bolo. Dan justru karena tampangmu biasa-biasa aja, kamu makin cermat dalam menjaga penampilan. Saya salut sama kamu yang memutuskan untuk mau maju jadi seorang petarung, bukan sekedar jadi pengecut dan pecundang yang selamanya memutuskan untuk sembunyi, lari dari kenyataan. Oh iya, sadar gak bolo, kamu itu gak petarung sendirian bolo. Ada saya, ada banyak saudara-saudara seperjuang peternak yang juga sedang bertarung, yang sedang bertempur dengan dirinya sendiri untuk jadi lebih baik. Mari kita saling dukung, mari kita saling menguatkan. Salam High Value Farmer, semangat bolo!